Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Al-jam'u bainas salatain, menjamak, menghimpunkan antara dua sembahyang. Asbabul jam'i salasatun, bermula sebab-sebab jamak ada tiga. Sebab-sebab artinya nang membolehkan kita menjamak sembahyang. Pertama, as-safaru, perjalanan. Maksudnya perjalanan nang sampai kepada batas perjalanan yang panjang, yang sampai dua marhalah atau 82 kilometer kurang lebih. Takdiman wa ta'khira, baik jama takdim atau jama ta'khir. Nang kedua, al-matar, oleh sebab hujan. Oleh sebab hujan, kita dibolehkan menjamak takdiman fakat, jama takdim saja. Ini nang berlaku untuk orang-orang yang aktif sembahyang berjamaah. Dan lagi pulang, tempat jamaah itu dari rumahnya cukup jauh. Misalnya macam kita di sini ke Masjid Sulaha berjamaah. Tiap waktu kita berjamaah. Tiap waktu kita berjamaah. Nah, kemudian misalnya sembahyang zuhur berjamaah. Hujan hari. Nah, di situ kita dibolehkan langsung jamak takdim lawan asar. Asalkan hujannya terus menerus. Hujannya terus menerus sampai sembahyang nang jamak, nang dijamakkan. Ini bukan kasar, bukan, jamak aja. Nah, jadi gunanya apa? Untuk memudahkan bagi jamaah. Karena jamaah ini sudah inya di masjid tadi berjamaah zuhur, langsung jamak takdim asar imbah itu digawi, karena imbah itu bulikannya ke rumah masing-masing. Jadi asar kada ke masjid lagi. Nah, ini bagi mereka-mereka nang tempatnya masjidnya kada dalam komplek macam kita di sini. Kan di sini kada ada halangan, hari hujan, hari apa kita kada jadi masalah. Ini orang-orang nang tempatnya jauh daripada masjid. Boleh jamak takdim itu. Walaupun misalnya jam 1 ampih sudah hujan, kada apa-apa lagi. Walaupun demikian, asar inya kada wajib lagi menggawi. Nah, sudah dijamak takdim tadi. Ini orang-orang nang kuatir kalau kena hujan ini sampai ke asar. Nah, jadi kada kawa lagi bebulik ke rumah. Jadi juhurnya jamak takdim sekaligus asar, juhurnya berjamaah, asarnya berjamaah. Itu ada bab khusus nang membahas masalah ini. Nang ketiga, al-maradu, sakit. Sakit, oleh karena sakit. Takdiman wa ta'khira, baik jamak takdim dan jamak ta'khir. Misalnya kita waktu zuhur kena penyakit, umpamanya mariap dingin, malaria, nah, menggigil awak, lalu minum ubat. Biasanya aku minum ubat ini udah 2 jam kena atau 3 jam ampih menggigil ini, ampih mariap dingin. Nah, minum ubat. Jadi jarnya kena zuhur ini kena ku jamak ta'khir aja di waktu asar. Karena kebiasaan aku jam 4 tuh sudah sihat, jam 4 tuh sudah sigar. Nah, itu boleh. Boleh. Jamak ta'khir boleh, jamak takdim boleh. Ini misalnya jua nang jamak takdim, nah, begitu zuhur ari datang sudah ada tanda-tanda pacang garing nih. Biasa tanda-tanda macam ini bilanya datang, aku pacang talukup nih. Sampai malam ini kada kawa bergerak lagi nih. Kalau tanda-tanda ini sudah datang. Nah, tampula balum datang penyakitnya, zuhur jama takdim lawan asar sekaligus. Nah, itu boleh jua. Al-marad, karena sakit, taqdiman wa ta'khira. Sama halnya orang nang handak beoperasi umpamanya. Nah, handak beoperasi. Kena operasi ini, operasi kira-kira jam 8 malam. Kada mungkin lagi sembahyang isya kawa. Jadi jama takdim dulu maghrib lawan isya. Nah, itu boleh. Masailu fil jam'i, beberapa masalah pada menjamak sembahyang ini. Ayyuhuma afdalu, al jam'u am tarkuhu? Mana yang lebih afdal antara menjamak lawan kada? Jadi setiap sembahyang itu ada kadang-kadang dikasar, ada kadang-kadang dijama, ada kadang-kadang ditamam, ada kadang-kadang kada dijama. Nah, samuaan itu bisa berpisah. Artinya napa? Kita bisa mengkasar aja, tapi kada usah dijama, boleh. Boleh kita menjama aja, cuma kada mengkasar, boleh jua. Boleh jua jama dan kasar sekaligus dalam perjalanan, boleh jua. Boleh jua tamam dan jama. Macam urang garing tadi, macam musafir tadi. Jadi kada musti bila jama kasar, kada tentu. Kada tentu bila jama kasar, bila kasar jama lah, kada jua. Ini bisa haja kita kasar cuma kada jama, boleh haja nintu. Mana afdalnya kalau kita menjama atau kada menjama? Al afdal, yang afdal, tarkul jam'i, meninggalkan jama. Nah, itu afdal, kada usah dijama sambahyang nitu, walaupun dalam musafir, walaupun kaya apa kah. Nang afdal kada usah dijama. Kalau kasar ya kasar, cuma jangan dijama. Itu nang afdalnya. Khurujan min khilafi man lam yujizil jam'a, karena keluar daripada khilaf ulama nang kada membolehkan jama, kal Imam Abi Hanifata, seperti Imam Abi Hanifah. Mazhab Hanafi artinya beliau kada membolehkan menjama sembahyang, cuma mengkasar aja boleh. Itu mazhab Hanafi. Nah, supaya kita ini kada tapahual lawan bubuhan Hanafi, kita sembahyang kada usah menjama. Itu nang lebih baiknya, lebih afdalnya daripada menjama. Illa fi arba'i halatin, kecuali pada empat keadaan, fal jam'u afdal, jamak lebih baik. Nah, dalam empat keadaan ini lebih baik kita menjamak daripada kada. Wahiya, nang pertama, satu, fil hajji fi yaumi Arafata, pada waktu haji di hari Arafah. Fayajma'u zuhra, maka dia menjamak zuhur, ma'al asri, beserta asar, takdiman, jamak takdim. Wa fi Muzdalifata, dan di Muzdalifah, fayajma'ul maghriba, dia menjamak maghrib, ma'al isya, beserta isya, ta'khiran, ta'khir. Nah, bagi mazhab Syafi'i, nang ini berlaku, nang ini nih berlaku bagi mereka-mereka nang di Makkah itu kada sampai 3 hari bagana. Misalnya inya datang ke Makkah sudah hidup 7 Zulhijjah atau 8 Zulhijjah inya datang ke Makkah, lalu inya langsung ke Arafah, itu masih mengkasar jamak lagi Muzdalifah. Tapi kalau orang-orang nang sudah di Makkah itu bagana 10 hari di Makkah, sudah setengah bulan bagana di Makkah, nah, menurut pendapat sebagian daripada imam mazhab Syafi'i, itu kada boleh lagi inya menjamak di Arafah dan di Muzdalifah. Nah, ini dipelajari khusus untuk orang yang naik haji dalam manasik haji. Menurut sebagian pendapat daripada madhab Syafi'i pulang, walaupun inya di Makkah sudah bagana, tetap di Arafah dan di Muzdalifah itu lebih baik menjamak sembahyang. Nah, dua pendapat di sini. Nang kedua, lebih afdal jamak sembahyang waliman syakka, bagi orang yang ragu-ragu, fi dalili jawazil jam'i, pada dalil boleh menjamak. Kan sudah jelas hadisnya ada menjamak sembahyang ini. Inya ragu-ragu. Amun ada jarnya menjamak itu dalilnya. Nah, orang nang seperti ini lebih baik menjamak sembahyangnya untuk menghilangkan keragu-raguan itu. Nang ketiga, waliman wajada fi nafsihi karahiyatal jam'i. Nang ketiga, orang nang mendapati dalam dirinya kada katuju menjamak. Inya kada katuju menjamak nitu. Nah, untuk orang seperti ini lebih baik menjamak sembahyangnya dalam perjalanan, umpamanya dalam musafir atau waktu sakit tadi. Nang keempat, wa idza kana mimman yuqtada bihi fi hadratin nas, bila adalah dia termasuk orang yang diikuti dengannya di tengah-tengah manusia. Nah, atau orang ini orang yang diikuti, orang yang jadi pedoman. Nah, bagi orang ini bila dia musafir umpamanya lebih baik menjamak sembahyangnya. Nah, lain pada nang ampat perkara ini, nang baiknya kada usah dijamak sembahyang itu. Semacam masalah. Nang kedua, idza kana musafiran fa ayyuhuma afdalu. Bila mana dia musafir, apa yang lebih baik, yang lebih afdal, jam'ut taqdim am jam'ut ta'khir? Nah, ini kita musafir. Nang baiknya nang mana? Jamak takdim atau jamak takhir nang digawi? Fihi tafsilun. Pertama, idza kana sairan fi waqtil ula wa nazilan fi waqtis saniyah, fa jam'ut ta'khir afdalu bil ittifaq. Bila mana adalah dia berjalan pada waktu pertama, waktu zuhur umpamanya, atau waktu maghrib, dan dia singgah pada waktu kedua, itu jelas lebih afdal jamak takhir mutlak. Ittifaq ulama itu. Nah, umpamanya ini waktu zuhur. Waktu zuhur ini dalam perjalanan. Kayaknya di Banjarmasin gitu pukul 4 datang. Pukul 4 di Banjarmasin datang. Dan kita pacang istirahat, pacang singgah di situ, di Banjarmasin ini. Nah, kalau kayak ini halnya, lebih baik jamak takhir. Kada usah kita basinggah tangah jalan jamak takdim, kada usah. Nah, sampaiakan ja ka Banjar, itu nang lebih afdal. Bila anggaran kita melalui, nah, berjalan di waktu zuhur dan bakal singgah kayaknya di waktu asar, nah, itu jamak takhir nang lebih afdal. Nang kedua, idza kana nazilan fi waqtil ula wa sairan fi waqtis saniyah, fa jam'ut taqdim afdal bil ittifaq. Bila mana dia berhenti atau singgah di waktu pertama dan berjalan di waktu kedua, ini jamak takdim lebih afdal. Bil ittifaq jua. Zuhur pas kebetulan singgah di Binuang. Zuhur, waktu zuhur singgah di Binuang. Ini kina motor nang dibuati ini, bila sudah babuat kinanya kina kada singgah lagi di Banjar, ka Palangkaraya maka singgahnya. Liwat waktu asarnya sampai ka Palangkaraya. Nah, ini jamak takdim nang afdal. Jamak takdim. Nang ketiga, masalah idza kana nazilan fi waqtihima aw sairan fi waqtihima, fa fihi khilaf. Amunnya singgah pang kedua-duanya, waktu zuhurnya singgah jua, kayaknya pulang waktu asar bakal singgah jua, atau perjalanan kedua-duanya, ini inya kada basinggahan. Waktu zuhur kada bakal singgah, waktu asar kada bakal singgah, kecuali ya minta singgah lawan si supir nih. Mun supirnya kada basinggahan inya, nang mana nang paling baik, waktu jamak takhir kah nang kita gawi atau jamak takdim? Fa fihi khilaf. Ini ada khilaf ulama. Inda Ibni Hajar, jam'u taqdim afdal. Jamak takdim nang paling baik. Kita zuhur pacang singgah jua. Kaina asar pacang singgah jua. Baik jamak takdim. Li'anna fihi, karena pada jamak takdim itu bara'atan lidzimmah, melepaskan bagi tanggung jawab kita. Selesai sudah. Gawi juhur jamak takdim. Habis tanggung jawab kita. Wa indar Ramli, menurut Imam Ramli pulang jam'u ta'khir afdal, baik jamak ta'khir. Juhur kita singgah di Binuang, kena asar singgah di Banjar. Ujar Imam Ramli, baik di Banjar kena menggawi jamak ta'khir aja. Kanapa alasannya? Li'anna waqta saniyah, karena waktu nang kedua, waktu asar atau waktu isya, itu waqtun lil ula, merupakan waktu bagi nang pertama, zuhur atau maghrib tadi. Syurutu jam'i taqdim sab'atun, syarat jamak takdim ada tujuh. Nang pertama, al-bada'atu bil ula ay at-tartibu. Fayabda'u bis salatil ula az-zuhri awil asri. Memulai dengan sembahyang nang pertama, tartib. Fayabda'u bis salatil ula, maka dia memulai dengan sembahyang nang pertama, az-zuhri summal asri. Ini az-zuhri awil maghribi mustinya. Awil maghribi. Jadi mun kita jamak takdim, juhur dahulu digawi. Mun juhur asar, mun maghrib isya, maghrib dulu. Itu musti tartib. Nang kedua, syaratnya niyatul jam'i, niat jamak itu musti ada, fiha fil ula. Ay artinya yanwi jam'at takdim, dia berniat jamak takdim fi asna'is salatil ula, pada pertengahan sembahyang pertama, walau ma'as salam, sekalipun beserta salam. Umpamanya kita kada ingat maandak niat jamak takdim nih, kada ingat. Pas handak salam hanya ingat, nah di situ baandak, kada apa-apa jua. Walau ma'as salam. Fayajuzu, maka bulih fi asna'is shalah, di pertengahan sembahyang, kulliha, seluruhnya. Wala yusytaratu, kada disyaratkan, an takuna, bahwa adalah niat jamak itu asna'a takbiratil ihram faqat, di pertengahan takbiratil ihram saja. Nah, ini berbeda lawan kasar. Kalau kasar itu niatnya wajib dalam takbiratul ihram. Usalli fardal asri rak'ataini kasran lillahi ta'ala. Itu dalam takbir handaknya. Kalau di luar pada takbir handaknya kada boleh. Kada sah. Nah, kalau jamak ini boleh aja handaknya di mana-mana kah. Di luar takbir boleh, di ruku boleh, di sujud boleh, di tahiyat boleh, di mana aja kita maandak. Asal di dalam sembahyang. Walakinnal afdala, tetapi nang afdal, an takuna asna'aha, bahwa adalah niat jamak itu di takbiratul ihram andaknya. Itu nang afdalnya. Misalnya kita sembahyang, usalli fardhu zuhri rak'ataini kasran lillahi ta'ala. Aku sembahyang fardu zuhur kasar karena Allah. Sembahyang. Nah, kayaknya sudah di rakaat kedua, dalam hati berniat, aku himpunkan sembahyang asar di waktu zuhur ini. Nah, jamak takdim ngarannya. Aku himpunkan sembahyang asar di waktu zuhur ini. Walaupun kita berniatnya itu di tahiyat akhir umpamanya, kada jadi masalah, boleh aja. Nang katiga, baqa'u waqtil ula, kekal waktu yang pertama. Ay artinya, la yajuzu lahul jam'u, tidak boleh baginya jamak, illa, kecuali, idza baqiya zamanun, bila tersisa masa, min waqti salatil ula, daripada waktu sembahyang pertama, yumkinuhu, yang mungkin akan dia, ada'us salataini, menunaikan dua sembahyang, fihi, pada waktu pertama. Jadi jamak takdim ini musti antara sembahyang pertama dan nang kedua itu andaknya di dalam waktu pertama. Juhur lawan asar. Ini andaknya dalam waktu zuhur. Kalau umpamanya begitu sembahyang juhur, masuk waktu asar, nah, kada boleh lagi jamak itu. Karena sudah takamat tu waktu asar. Kada boleh. Nang keempat, al-muwalatu bainahuma, muwalat antaranya sembahyang pertama dan nang kedua. Ai artinya la yatulul faslu, tidak panjang pemisah, bainas salatain, antara dua sembahyang. Fa in talal faslu urfan, jikalau panjang pemisah menurut uruf, menurut adat, wa ba'duhum, sebagian mereka, qaddarahu, mentakdirkan itu pemisah, birak'ataini, dengan dua rakaat, khafifatain, nang ringkas keduanya, lam yajuzil jam'u, kada boleh lagi menjamak. Jadi imbah sambahyang zuhur, kamat. Imbah kamat, lakasi lagi takbir sambahyang asar. Nah, jangan belambat-lambat lagi. Ujar ulama, jaraknya itu kira-kira dua rakaat nang cepat. Jadi kalau kita imbah sambahyang juhur, jamak takdim nih, bewirid dahulu. Hanyar kena asar digawi, nah pagat sudah mualatnya, putus sudah, kada boleh lagi. Jadi ya paling-paling kamat itu aja. Nang kalima, zannu sihhatil ula, sangkaan kuat sah sembahyang nang pertama. Jadi sebelum kita menjamak takdim, zuhur kita gawi dahulu, dan kita sudah sangka kuat zuhur ini sudah sah. Nah, hanyar menggawi asar. Fala yajuzul jam'u, tidak boleh menjamak, ma'a butlani salatil ula, serta batal sembahyang nang pertama. Nang keenam, dawamul uzri, terus menerus uzur, ila tamamil ihram bisaniyah, sampai sempurna ihram dengan nang kedua. Ay yastamirru safaruhu, terus menerus perjalanannya, uzruhu, uzurnya, ila nihayati takbiratil ihram lissalatis saniyah, sampai kesudahan takbiratil ihram sembahyang nang kedua. Falawin qata'a safaruhu qabla dzalik, jikalau putus musafirnya sebelum demikian, fala yajuzu lahul jam'u, tidak boleh baginya menjamak, bal yusalli saniyata, bahkan dia sembahyang nang kedua, asar atau isya, fi waqtiha, pada waktunya. Sembahyang jamak ini musti antara juhur dan asar itu dalam perjalanan kedua-duanya, dalam perjalanan kedua-duanya. Mun kita di kapal umpamanya sembahyang jamak takdim, gawi zuhur, kapal berjalan ampah bulik ke kampung kita. Nah, babaya tuntung kita sembahyang zuhur, pas sudah kapal ni sampai ke batas kuta kampung kita, nah kada kawa lagi sembahyang asar. Paksa kita berpisah menunggu waktunya. Kenapa? Karena uzurnya musafir sudah habis. Nang katujuh, al-ilmu bijawazil jam'i, ada ilmu, ada pengetahuan dengan boleh menjamak. Nah, bi an tatawaffara baqiyatu syurut, dengan bahwa sempurna setinggalnya syarat ini. Jadi kam kada boleh sembahyang menjamak, kada boleh sembahyang mengkasar bila kada tahu ilmunya. Napa-napa nang boleh kasar sebabnya? Napa-napa sebabnya nang boleh menjamak? Bila kada tahu, kada sah menjamaknya, kada sah mengkasarnya. Nah, al ilmu bijawazil jam'i. Bi an tatawaffara baqiyatu syurut, dengan bahwa sempurna setinggalnya syarat. Wa dzalik, yang demikian, bi ayyakuna safaruhu tawilan mubaha. Nah, perjalanannya musti panjang, 82 kilo lebih. Musafirnya pulang mubahan, musafir nang kada dilarang. Nah, musafir nang dibolehkan. Mun musafir maksiat kada boleh. Wa ay yakhruja minal balad bitajawuzis sur awil umran, dan bahwa keluar dia daripada negerinya, daripada kotanya, dengan melewati batas kota atau melewati bangunan-bangunan. Kama qala sahibu Safwati Zubad, wa syartuhun niyatu fil ula wa ma rattib wal wila wa in tayammama. Nah, hingga situ masailu fi jam'it taqdim, masalah-masalah pada jamak takdim pulang. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في الوقت الوحيد. اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين. اللهم صل على سيدنا محمد في النبي المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد في النبي الأول والأخير برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الرحمن الرحيم، فوفقنا يا الله هذا بالمجلس بالبركة بهذا يوم الجمعة سيد الأيام، بركة أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ثم إلى روح الحبيب أحمد البدوي نور على النور، يا حي يا قيوم، الحدث الراتب عيسى أكاديمي محمد مهاجم عيسى، محمد جعفر بن صادق بن دسوقي بن رفاعي، سيدي عبد القادر الجيلاني صالح رحمه الله، أبو بكر عبد الله إدريس عدن Sebelabat, Abi Salim Ajup Gorontalo, Abu Bakar Habsyi Utopia, Doktor Habib Arif, Habib Nuh Al-Habsyi Singapura, Husain Idrus Batang Jakarta, Amir Muhammad Idrus radhiyallahu ta'ala fi Jawa Timur, Jawa Tengah, Al Ahmad Ghalib Isa bin Amir Al-Habsyi Sultan Al-Hamid Syekh Bakar, وجميع المسلمين سمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى روح الشيخ العمودي والله تعالى من حضرة موسى المدبوعي محمد رفاعي من ناصر النبي عبد الله صالح عبد الله محمد سيد النبي الله كما سابق الظاهرة ناصر النبي أيها الذين آمنوا صلوا على تسليما برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا يوم صفر. يا الله، ببركة المسجد الحرام في مكة مدينة المنورة في الروضة، ببركة المسجد الحرام في مكة، ببركة مدينة المنورة في الروضة. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا محمد صلى الله عليه وسلم، السلام عليك يا جبريل، السلام عليك يا ناكر مالك دون عاقب عتيق برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل نور الأنوار وسر الأسرار وطريق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآل الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله إفضاله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل نور الأنوار وسر الأسرار وطريق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآل الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله إفضاله. اللهم صل نور الأنوار وسر الأسرار وطريق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآل الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله إفضاله. اللهم اهدنا بهداك وتجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم اغفر لنا فجاه الله. اللهم استر الكروب تخفيها الذنوب وتسبل العيوب وتسبل القلوب لمن تب. اللهم ارزقني بالعافية ومن العسل أسفاها ومن الدنيا خيرها ومن الآخرة نعيمها. اللهم رب قلوب فتن أحسنت الله ثم تسليما أهل اليمن. ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إنك سميع عليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وكنا من الخاسرين. اللهم فرج أمة سيدنا محمد واستر أمة سيدنا محمد وارحم أمة سيدنا محمد وارزقنا أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. يا عزيز، يا غفار، يا نعيم، يا مقيم، يا قهار، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.